El a bai hopi bon mes. Nos ta hopi contento tambe cu nos a forma parti ora y tambe pa nos awor informa kico ta bay pasa. Formador eigenlijk bin adelante si nos kico e programa cu gobernador ke wak pa e proximo 4 aña. Anto esey tanto nos a pasa riba djele. Nos tin algun pregunta nan so, pero el a bai hopi bon. Mas tanto nos a touch base cu mijn pres eigenlijk, formador, pa cordele tocante e educacion cu durante di dialogo social cu tabata tin ultimo aña, e ta parti di tabata parti un tema nan principal y nunca e no a bin na mesa, dus nos no a caba cu esey. Dus esey ta unico cu nos no a caba. Dus mi ta kere cu next volgende reunion cu dialogo social lo tini, anto ora e cu nos por habri e educacion, e parti di educacion back di nobo. Nos a wordo yama door di formador pa e ora e duna nos indicacion, a lo cual hace un indicacion caminda e cuadra of e deseo di gobernador lo ta desea den ki cuadra e lo por hiba su maneho na momento cu ta forma gobierno y esey el a duna nos explicacion riba dje. Anto ora e nos den nos di nos parti nos tambe nos duna nos opinion riba cua punto nan mi ta kere cu ta importante pa tene cuenta y nos a bisa tambe cu den caso aki 2 siman FTA mes tin su congreso extraordinario y ora nos lo discuti, nos lo discuti e punto nan cu nan. Anto ora e nos lo manda un documento mes pa e punto nan cu proximo gobernacion mes tene cuenta cu ne. Kiermen e tabata un bon reunion, kiermen duna nos un explicacion y nos ta contento. FTA ta un di motor nan cu semper a motiva pa bini cu un dialogo social y den direccion si tur pais grandi, mas grandi cu nos mes, esey a hiba nan na caminda cu nan ta, kico pasa nos cu nos un por. E prome punto cu nos ta bisa cu dialogo social mester keda.